Kedamtang Jangmi achiklo niphai 22 arni Pahalgam along bang 26 adai kave kejui aning kacheparong arat aphan okchung pran asong atum apran armutdet aphi India atum ta aning kipung chepaklangsi Pakistan aphan Aru niphai 7 arni longphli okchung pran asong atum kachepachong aboha along tengkheng damsi pangje thanglo. Laso ajok Pakistan atum setame alar kachihuiji aphan pura dode sangse si India aphan nangkatengkhengji aphansi chesik ponlo. Bangso kachesik aputhak Ministry of Defence ahin pen kepangdak pon ateng ke Aru niphai 7 pen nerkep aningve angbongsi Pakistan nangkatengkhengji aphan kachesik do pusi pangdak pon. Pakistan atum pen kepangthek pon jasemet ke armu okso aboha along katengkhengji aphansi chesik ponlo. Lata long 15 adim along. Alangtum pen jasemet kepangthek pon lake Northern lapen Western India aphan. Laso angbong pen Awantipura, Srinagar, Jammu, Pathankot, Amritsar, Kapurthala, Jalandhar, Ludhiana, Adampur, Bhatinda, Chandigarh, Nal, Phalodi, Uttarlai lapen Bhuj along drone akerap pen missiles kepakloji aphansi kachesik pon dotanglo puta ningje ponthu. Bangso aputhak Colonel Sophia Quraishi pen pangdak pon. 7 मई 2025 को हुई प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भारत ने अपनी प्रतिक्रिया को केंद्रित, संतुलित और गैर उत्तेजक बताया था। ये विशेष रूप से स्पष्ट किया गया था कि पाकिस्तानी सैन्य ठिकानों को निशाना नहीं बनाया गया। साथ ही दोहराया गया कि भारत में किसी भी सैन्य लक्ष्य पर हमले का उचित जवाब दिया जाएगा। 7 से 8 मई 2025 की रात को पाकिस्तान ने उत्तरी और पश्चिमी भारत में स्थित कई सैन्य ठिकानों को, जैसे कि अवंतीपुरा, श्रीनगर, जम्मू, पठानकोट, अमृतसर, कपूरथला, जालंधर, लुधियाना, आदमपुर, भटिंडा, चंडीगढ़, नाल, फलौदी, उत्तरलाई और भुज पर ड्रोन और मिसाइलों से हमला करने का प्रयास किया। News report, Karbi Anglong Live.